Сәлем, достан. Сен зор сынау алдында. Қоя барырға, кім болырға, сен қалам шарларға яратасың. 18 яшымда мен де шында едім. Хәм телевидениені сайлады. Менім хүнер, ол бір юлы мін хүнер. Мен қыр вақыт бақиғалар өзегінді. Күн сайын қызықлы шахыслар бұлан ұшырашу. Мен телевидениені бұлан ешейм. Үш менім үшін ұлайлы хоббиді. Бізні де ұздырға тілейсің мә? ТНВ грантының қан біздің ғойлеге пұшыл. Әйді ТНВ-ға!